Vy čo robíte, kokoti? Nič. Tu piče ideme robiť supermarket, nie je. Ona nevidí. To kde jsem? Kde si? Já jsem ve vězení. Čo? Já jsem ve vězení. Potrestali ho dalo do väzenia. Poď sa. Klikni a mňa lavím. Potřebuji. It was at this moment he knew. Dej mu něco. Kokot. Na zlodejov... Na zlodejov a odpadky. Na to máte tie metly. Však jasné, však... Aha, toto je zlodej. Prvý, bum. Dobre, každá pokladná 8 zákazníkov. Kokotečko, to nemá také ľahké. Otvorte tú pokladňu! A few moments later. Zatvorte jednu pokladňu, poďte. Jakže zatvorte, nestíhame. Já tady mám 4 lidi ještě. Jak 4 a tam 50? Dúfam, že tie ceny sú v pohode. Ja som v pohode. Kedy zatvárame? To nemáme. Prestávku nemáme. Mal som asi menšiu obťaž za slovo. Ja si zdiam už. Pokaždé na ten spík, kto tu je, ešte nedosť s nami hrať. Zvyšujeme ceny zajtra. Mám to píte. Já dost, kde mám to kuštěru, všechny vyhnat. Kokot ešte raz mi dá. A ja som mu ešte nevydal, me plus 30 chalani. Plus to tak ne? Jo, minus. Aha. Minus 2,5 hopa. Mzdy zaměstnanců 0? Aha, tak to počkaj. Aby som neskončil ako zákazník a nie ako ptula. Počkej, já můžu jít na pokladnu, jestli chceš. Dobrý démo, dobrý! Není problém! Však já na pokladnu můžu, já jsem to měl doma, piso. Já mám nápad. Já nechci nakupovat. Čo kupuješ? Říkám nechci. Ale čo, kdo kúpil? Ty si normálne kokot, my máme $700 a on kúpi, pozri sa čo. Aby sa sem nikto nedostal. Kde je metla, Asaf meta, okamžite metlu potrebujem, je tu černoch. Metlu mi dajte, halo. Už se nic kupovat nebude? Pozri Čo sa, keby sme dali všetky ceny za... Otvárame. Ste rady, dúfam. Jasný. Počkej, já myslím, že jsi to buknul. Protože ty, když jsi tu kytku prodal, tak já ji měl v ruce a mě se teďka bůhla. Jde ti tak, nemáte jak pičoviny s kytkama kokoti. Aj to vydáš, alebo čo robíš? Ty družbu, pojď si to dělat sám, kokot, já jdu na pauzu, já jdu na oběd. Dobrý deň, ja som Alfan Obsluha a vydávam vám viacej, jak by som mal. Ty si bielý, teba mám o 5% navýšená. Ty si bol čierny, vrať mi to. To jsou stejně tvoje peníze, takže v pohodě. Jestli budem v profitu za... Ja som klikal proste, že budem predávať veci a zase tu spadne oný nárobok, kokot. Niko? Čo si kúpil? Tady sa máte ve vezení, hej. Jak oni? Oni mě. Áno, my. Jebati. Keď sme tu. Takže jeden z vás má zatiaľ oddych. Aha. Dobre, vedúci. Prázdný krabice nechávejte. Počkej. Ešte krabicu treba jednu. Já jsem tady skončil. Nice. Pracujem s dementama. A ešte len sme rozprávali. Ty skurvený kokot. Máš robiť. Naspäť, utekáme, Lachy, poď. Na slobodu. Aha. Ty kokot, to kde jsem? Kde si? Nahoře, úplně. Ja skočím. Ešte jednu 12 a už idem skočiť. Ty kokot, my máme i pokladní, máme na svém místě, jakože. Ale to nevedia, že nebudeme robiť, tam co stojíme. Poďte, keď ti dáme výpoveď, čo budete robiť. Najmeme si za... Tak dáte.
Dojdite, niekto poďte, obslúžim vás, 200 vám najebem jak blázon. Poď sem, kľudne, tebe dám hneď. Ježiš, plať hotovosťou, prosím. Takú 200 ti najebem na pol, že sa zogrtaš, pozeraj. Tohto keď ja go neobslúžim.